Selam arkadaşlar. Bu gece hava çok kuvvetli yağdı. Benim cevizler yaprağıyla birlikte hep yere dökülmüşler. Pikan cevizlerim. Kendiliğinden açılıyor. Kabuğunu soymaya gerek yok. Öbür cevizlerin kabuğunu soyuyoruz. Bu kendiliğinden açılıyor böyle. Yapraklarla birlikte. Böyle hepsi yere inmiş. Fırtına oldu. Maşallah cevizimiz de çok bol oldu bu sene. Allah yemek içmek nasip etsin. Sizlere sağlıklı, hayırlı bir gün diliyorum.